Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó English Development Center or audience ókkol? Acá gorí gom asó bóliyóre. Alhamdulillah, muiyó gom asóm Allar rahámot loi. Aziya de asé English Development Center or mazé video part 3 loiyóre házir óiyi. Bormar new curriculum zibá class or English asé, íbar de asé video part 3 loiyóre házir óiyi. Acá gorí tóile añára hotá no barái sobokot zaiyum. Tóile añára sailam de video part 2 mazé sailam de añára page number 24 dara sailam, há? Tóile añára page number 24 or mazé sailam de añára tó last ottún furail de, so onora yián tó na, añára tó yián loiyóre furaila, topic yián loiyóre. Keén hoil de I can write, otóba I can hoile añí fari. Mane, ki fare de? I can write, añí leki fari A, B, C, and D. Tóile añí leki fari yián hoiyé de. Abar hoódde I can say, hoódde añí hoit fari the words, hoódde word ín hoi fari. Ki gorí hoódde beginning, hoódde dikkóni hotá. Onora ente soya. The beginning cúru gorí re with A, B, C, and D. Hoódde e huruf inore cúru gorí re de asé añára ki ókkol leki fari, word ókkol leki fari, en hoiyóre de asé añárattún yián ki fura gil goi. Sobok fura gil goi. Page number 24 or mazé yián dikkóni. Accá, tóile añára aziya saiyum de page number 25 or mazé saiyum, mane fistá nombor, 25 nombor fistár mazé saiyum. Tóile añára page number 25 or mazé sai. Page number 25 or mazé hoódde, listen and say, fúno ar hoó en hoódde. Listen mani fúnon, say mani hoón, and mani ar otóba baade en hoóde íballa estemal gorí deri ne. Acá gorí yián buzá giyé. Ehón tóile yián morotfua hoódde, hello. En hoiyé mottor, maiyafuaye juab diyé de, hello hoiyére juab diyé dikkóni. Hello hoiyé juab diyé de. Tóile hello juab hoilé de hello hoilé ói zagói. Tóile ar fuañijja ókkolore hello hoilé mottor hi hoi fare. Tóile durma juab ói zaiboi deriya. Ehón abar morotfuaye abar hoódde, hoódde, I'm Chocho, añí Chocho, what's your name? Tuáñr nam ki nam? What is your name? Yiánor barir mazé hoódde what's. Dikkóni hotá? What's. What's your name? Tuáñr nam ki nam? En hoiyé bar maiyafuaye juab dedde, my name's A. My name's, ima name's di dikkóni, my name's, diba my name is, my name is, ibare barir mazé diyé de name's, my name's A. Hoódde añí A, añár nam A, en hoódde añár nam A, en hoiyé de juab diyé. Abar hoódde nice to meet you, tuáñr loi dola óiyore cúndor óiye, en hoiyé de. Mane, abar hoódde morotfuaye, nice to meet you too, tuáñr loi dola óiyore cúndor óiye, en hoiyé. Abar hoódde, how are you? Tuñí keén asó? Maiyafua juab dedde, I'm fine, añí gom así. How are you? Tuñí keén asó? Abar hoódde morotfuaye hoódde, I'm great, I'm great, hoódde añí bari gom así, en hoódde. Hotá buijjó né ya? Ehón asé tolottú aiyóre keén hoódde sosá yá, hoódde I can dot dot. I mani añí, can mani faron, I can óile añí fari, ki gorí fari de? I can greet, G R E E T, greet, greet mani greet goron, salam wagaira goron, ekzon loi ekzon gorí musafa gorí di, greet gorí di, ibare hoódde greet, mane, tóile hoódde I can greet my friends in English. Tóile añí de asé greet gorí fari, en hoódde, hotá buijjó né, añí ki gorí fari? Salam gorí fari, en hoódde, I can greet óile añí salam gorí fari, my friends, añár fuañijja ókkol loiyóre, in English, English or mazé añár fuañijja ókkol loiyóre añí ki gorí fari? Greet gorí fari, en hoódde. Abar hoódde, I can make, añí hoódde banai fari. Make mani banon. Tóile friends, fuañijja ókkol banai fari. In English, English or mazé fuañijja ókkol banai fari, en hoódde. Acá gorí page number 25 buzá giyé bóliyore. Añára ehón saiyum de page number 26 or mazé saiyum, mane review 1 or 3. Tóile yar mazé foila cúrur mazé asé trace and say, trace and say. Tóile yiántu buzá foribó de foila cúrur mazé trace hoóde ibá ki? Trace mani óilde ei yar mazé fura fura gorí añki de dikkóne, yar mazé buk diye dikkóne ibá fura fura gorí re sóbi tuli diye, ei fura fura ibár uottún añki don. Ibár uottún ei zendilla zendilla gorí diye, e mutafek de asé añki don. lekí don. Mane ére fúça fúça diyé dé boir mazé, ére ze mutafek diyé, mutafek dase fúça fúça diyé dé, fúçar uinor uottú gorí lekí don, ibáre hoó dé trace. And say, ar hoó, tóile añí hoó, ar hoó, en hoó dé. Tóile yián tó hoibó, maiyafuaye foila cúrur mazé uggúa buk átot loi dikkóne morotfuattú fusár goríbo diya. Tóile hoó dé, "What is this?" En hoiyé. Ken hoiyé dé? "What is this?" "What is this?" Ibáre barir mazé hoó dé, "What is this?" Ibá ki? En hoiyé maiyafuaye sual goijjé. Morotfuaye juab de dé, sóiyi hotá. "It's a book," en hoó dé, "It's a book." Hoó dé ibá uggúa boi. Ibá uggúa boi, "It is a book." Ibáre barir mazé hoó dé, "It's a book," en hoó dé, "It's a book." Ibá uggúa buk, en hoó dé. Ehón iyór mazé tolottún aiyér hoó dé, "Ask and answer." Ask mane fusár goró, and answer ar juab do, en hoó dé. Tóile maiyafuaye abar fusár gorér dé, "What is this?" Yián ki? It's, morotfuaye juab de dé, "It's a pen." Hoó dé ibá uggúa pen, en hoó dé. Tóile ére ibáre hone buzáiye, aite ite buzáiye dé né? Uggúare hone buzáiye, pene buzáiye. Acá gorí buzá giyé. Ehón iyór mazé uggúa façi dehá zar, ekkán tebil dehá zar, ar ekkán dase bisin dehá zar, ekkán bed dehá zar. Tóile abar tolottún aiyér hoó dé, "Match and say," hoó dé match gorí do ar hoó, en hoó dé. Mane, tóile iín loi age fuain loi iyór mazé hodún asé diya, façi, tebil, pen, bed, iín loi fuaindóre ki gorá diya foribó? Mane endilla gorí tará fusár goijjé diya, endilla gorí fusár gorí ar answer juab di diya foribó né? Acá gorí buzá giyé. Tóile keéngorí goríbo? Iyór mazé añí uggúa gorí di, façir gó. Foila cúrur mazé sual goríbo, "What is this?" Ibá ki? Otóba yián ki? Hoi sual goríle mottor juab diya foribó dé, "It's a mat." Mane, "What is this?" Hoi yián fusár goríle yián ki? "It's a table." "What is this?" Yián ki? "It's a pen." "What is this?" Yián ki? "It's a bed." Fúrai giyé. Eddur engorí di diba. Ehón iyór mazé tolottún aiyér hoó dé, "Match and say," hoó dé match mane match gorí don, and say ar hoó, en hoó dé. Tóile onora kintu sóiya, ére hodún addénna mas diyé, addénna bilai diyé, masór les dehá zar, eé? Bilai addénna dehá zar, iínore match gorí dona. Hotá buijjó né? Iínore ki gorí don? Match gorí don. Made dikkóniya. Mane iín fuain gura tó, klasor fuain. E fuain gura de tollai. Tarare dehái di dire made ne honna honna loi bonibo, honna honna loi bonibo. Iínore ki gorí dibo? Match gorí dibo, endilla gorí. Kitab holai uggúa dattani di dikkóni ki cúndor goríya. Endilla gorí dattani dibo. Tóile mas loiyóre, masór les loi dibo. Yián loi, ibá sila, yián loi, yián loi dibo, mane, kuñiror holla loi les loi, endilla gorí match gorí dibo de diya. Abala tolottún aiyér hoó dé, "I can dot dot," añí fari, I mane can mane fara. Tóile I can name, tolottú sóiya, I can name óile añí nam di fari. Things, sis bis ókkolor, around me. Añár sairó dhakor sis bis ókkolor añí nam di fari. In English, Englishor mazé añí añár sairó dhakor sis bis ókkolor dase nam di fari, en hoó dé. Abar hoó dé, I can say, añí hoit fari, names, nam ókkol hoit fari, of animals in English, januar ókkolor nam ora Englishor mazé hoi fari, en hoó dé. Acá gorí buzá giyé, ehón saiyum de page number 27. Page number 27 or mazé aiyér hoó dé, project 1, what is your name? Tor nam ki nam? Sound and how are you sound? Mane, ibá uggúa totally sound or dikká, ganor dikká goríyore añárattú ibá gaa foribó né? Edin mariya. Tóile foila cúrur hoó dé, listen, fúno, and sing, ar gó, gan gó, en hoó dé. Tóile añára gan gaa hon gaiyum, emma, what's your name? Diye no. Baade hoó dé hello, saribar diye, emma dikkóniya saribar, hello saribar hoó foribó. Hello, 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 hello. What's your name? What's your name? My name's Tutu. My name's Tutu. What's your name? What's your name? Endilla gorí gorí fuaindóre cíka foribó né. Ehón yá bade ibár mazé aiccúm. How are you? Hello. Ong ong. How are you? How are you? How are you? Great. It is so nice to see you. Ene hoódde, It's so nice to see you. Oke, añí ehón meaning ore hoi, iyan to hoódde, What's your name? Tor nam ki nam? Hello, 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 hello. Saribar hoiyóre salam diye. Abar hoódde, What's your name? Tor nam ki nam? Abar hoódde, My name is Tutu. En hoi juab diye, duibar gori hoó fore zero. Tóile añár nam Tutu hoiyóre ki diye? Juab diye. Abar hoódde, What's your name? Tor nam ki nam? En hoi ki goijje de? Abar question goijje de. Ne? Abar tolottún aiyóre hoódde, How are you? Tuñí ken asó? How mane ken, are you mane tuñí asó. How are you mane tuñí ken asó? Abar hoódde, Hello, ong, ong, ong. How are you? Tuñí ken asó? Tóile ong juab dide, Great, hoódde gom así. It's so nice to see you. Iyan hoódde beci cúndor óiye, tuáñlla dol óiye, beci cúndor óiye, en hoódde. Mane, abar iyan to aiyóre hoódde, I can dot dot. Tóile ken hoódde, I can sing, añí gan gai fari. What is your name, Sound? Hoódde, What is your name, Sound? Ziba sound asé, ibare dase añí ki gorí fari? Gan asé, gan ibare dase añí gai fari. Abar hoódde, I can sing, añí gan gai fari. How are you, Sound? How are you, Sound? Hoódde gan ibare añí gai fari, en hoódde. Acá gorir onora video gín saiba buliyóre, video gín saiyóre moza lage de óile onora ar uggwá báiyor hañsé share goríyóre video gín foóñsai diba. Añí beci deri no óite unit 3 loiyóre aiccúm. Onora duar mazé yad rakíba. Hás gorí onora comment box or mazé hoi fariba, onorattú hon book ehón beci zoruri óiye saá forer, héen óile onora comment box or mazé hoi fariba, incállah añí onorar comment onuzaiyóre, comment saiyóre añí ei onuzaiyóre añí video banaibolla kucíc gorim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.